عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мархин бутт лоцахь, цу мархин баттанца ийман диллина а волуш, шен фард бина АллахӀа тӀебаийтина хилар ийман диллина волуш, واحتسابا, шен АллахӀа ял лур хилар, шен АллахӀа шен къиношна гечдур хилар сатесна волуш, غفر له ما تقدم من ذنبه, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀадахана долу къиношна АллахӀа гечдур ду цунна. То есть лаца ма безза и мархин бутт лоцахь цо. Ийман диллина волуш цу мархин баттаца. Сатесна волуш АллахӀа шен гечдур ду-кх, АллахӀа шен цунна дуьхьал диканца бекхам бийр бу-кх аьлла, сатесна волуш цо лоцахь, дӀадахана долу къиношна 15-ра ваьллачунна дахьа, дуьйна дахьа цунна дӀадахана долу къинош ду-кх, милла долу къинош ду цига хьахийна, милла хан яц цига билгалъяьккхина, окху хан дуьйна дахьа ду хьуна аьлла, хӀа, дӀадахана долу аьлла, дитина ду иза. Милла дӀадахана долу къинош ду-кх уьш. Царна АллахӀа гечдур долуш ду, кхузахь лууш дерг ша жуман къинош ду. Иза АллахӀан къинхетам бу шайх лайш АллахӀа беш.